So nes I cychwyn efo'r ONS yn 2019 ar ôl gorffen prifysgol. Y reswm pam nes I joinio oedd nes I gweld y job advert am swyddog ymchwil. Ac oedd fi eisiau rhoi sgiliau nes I derbyn prifysgol I fewn I rhywbeth, so fi gwybod fydd na fatha impact yn dod allan o gwaith fi. So nes I gael promotion I uwch swyddog ymchwil, achos o fi wedi cael y profiad am bod project lead yn swydd gyntaf fi. Mae yna lot o opportunities I ni symud draw neu I gael promotion. A os da chi yn mynd fatha lateral move, mae'n rhoi opportunity I chi develop your skills. Dwi'n meddwl bod fi'n lwcus, dwi wedi cael lle ar y HPP, sydd y High Potential Programme. A mae'n neis gweld bod staff I gyd yn gweld y sgiliau oes gennau I bod senior leader yn y dyfodol. Mae'r ONS yn rhoi yr opportunity I ni defnyddio'r system da ni'n galw'n flexi. Mae'r system flexi yn gadael ni logio off a wneud beth da ni eisiau drwy'r dydd os da ni angen. So fel enghraifft dwi'n licio nofio ar rhedeg. Dwi'n meddwl fy hun fod fi'n mwy productive os dwi'n cael y brêc na wneud y pethau dwi angen wneud am fy mental well-being.